5 mangarak subas Sirui festival na sida ekoi 80 cobra 58 ki oina koi tengoloi kudima ID tengoloi koi kungo humdoi mafam sida Sirui sing adi Sirui lili yang balak ne lakpa sida ekoi Chingi sinau abdi yellow mi singa punna ekoi nungaina adi ekoi sida saksa raga ekoi ahing ama yari aga hangdine do saksa sigi insangi mathian amadi kei posai pangbirakpa amtang maming matha amtang habi gas frame ga gas ka sina MR gate malak le ba bolana isana PVC ben yon mamna pangbirakpane na ongi dagi adugi makhata na iroisina saje sa iroisina koigi ayaw mai masade lebamni koirene adu kundu leibne aduda sima kisi ni ma pangbire adagi koi okse yarmi ama chui moi ani na kiji ani ma pangpire koi gi damukta khungi moi na khun gandhi leibagi mafam da moi sa nu khara sem sa ra leiba mafam ne du pangpire kone yam nungaire mafam ji yam nungai ba Sirui Chingi action khong sigi area sina akoi siai gi youth ki gangu sina gari park to ri jaga sina akoi thong jabam si mokhoi na ya moi de ya bologa moi na si jaga ji thongo ya aya ba pi bom pham ne foreign jaga si da su moi hol to ro ga layu hai moi na gari park se ore mi gari chakra matung da moi gi youth ki na aya ba pi pham ne yam phajana welcome to bire kana to bire khoi dong welcome to bire moi mai tai ma sa moi na Sirui festival jaw bala ku si da moi na su automatic harau ba nungai phungdoi lambi gi thu dok pa pan balai te thu dok pa pan balai te lambi bu nong tar di nungai tre to pa disturb mi to gre ba di leite khoi ne di to bu se yang bui bazar da station da tawi di to matung da tai di to de adoga lambui da khoi gi mi masing check tawi sina tai di thu dok leite yam nungare du si khoi gi kano nak khoi okse jang ok amju to khana yauri sina kanana kamai to bunong tang habiro ba sise khoi aji wangang ido hoi ming ta biro ba mayam de khoi bai ko mo to mai khuna ne ba mana pang bi ko ni sina kiji taru siam pang bi rakre khoi yamba khoi gi ju thok bu biri ba khoi gi advisor ju biri ba khoi gi yamna oxiju pang bi re khoi commander yaurga lapane ngasi gi thorom ju tum asi lai program ni guna mathel ko jeng si ningdang si li ani punamak Sirui yang balak piu Sirui magi phajaba yang bigi haradi mathakta humang kadana Sirui uba phangoi humang tathuk piu Sirui gi phajaba yang biu ek ubaga Sirui gi phajaba ubaga lemak waba hanmane yelong mi punsun minarase yelong mi pukpi imana yai fare shining like a beacon of bright stars.
remember like that. You slow down